Welcome back to the YouTube channel, Malawian Cameras. I'm CB Khandu. Guys, so sorry, guys. I'm CB Khandu. You can't be like that. Like, you guys, okay, we can all agree with it. You guys, you can't be behaving like that. Like, but why? In your MCB, you know, like, I didn't able to go so this. Okay. Maybe you guys, someone who's going to do campaign. Guys, pa Zodiac, mobile pa Zodiac, pa news. News ya don't know what it. Mozi mwa member la yena ajibani cha MCP. Mozi mwa yondi Alex Major. Amene ndithunta imene yo. The former MP wa Kwasungu. Ana MP kale komano 12 months ago anasankhidwa kukhala member wa PPPC. Imene ngati Private Public Partnership Commission. Yeah, and the body yawo imene ndithu yawo imene ndithu. Nde anthu anansankha amene ndithu kuti ali kumene ndi member ndithu. Yeah, actually ku MCP ko. Ndenkulu amene Alex Major wabwera ndithu ndikuwauza anthu kuti akuluakulu teni potengera article yathu malamulo athu achipani constitution yawo 31 chakwati nthamangitse. Like, guys, no, guys, you guys cannot be. You guys are so mean, guys. You are mean. You are so mean, guys. Huh? I didn't know you didn't tamangise. I don't know that I didn't say convention. I don't know. I didn't say convention. I be those Agasan Castle Blaze. MCB. Like, guys, you can't be like that, guys. Huh? The secretary Ken Sonda wankabona kuti akulu we are still healing. Akuchira kaye ngasi mukuzoa kale mavuto amene anatigweraja ku MCP akora kulira kaye ndi sizingatheke kuti arani abange zimene zozo. Actually Ken Sonda, he's right. Guys, you know MCP umuntu anumaika kuti umuntu makhalira umuntu anu athido. You know, like, okay, panopa kuti chipwirikire Jessica bwiza kupanga attack Gerald company company kupanga attack virumbiko mumba panga attack mwa MCP yango balalika basi kungo balalika. But like, sakuziwika kuti who is who, and now chipwirikire chimene chili ku MCP chimene chitika panopa. Now you tell me about president. I found time such a so guys, like, you guys are no, that's so mean, guys. That's so mean. Come on, Muntu agurira. Muntu agurira. Sana don't hold it. Sa obviously aguri ogwabanje. Sa kumvesa kuti ogwabanje. And you guys, you come. Basa ntamangisa. Really? Muntu wake muntu kuwira auganiza kuti sama embegezera. Azemba sokuti akuri ujokeso ujoke. Really? You guys, no. Give it times. Give it some time, guys. 5 years. 5 years ndikutali, guys. Sitinati. Even auje now. Abira mtalika. Sa even kuliongoza na abira kuseta house. Iniyo mukafi bango fika nini. Basa ntamangisa amene basa abira. Mufana nzano lazima ngilirecha. Okay. Inesi nukumbagira chakwera. Fine muntu mati amukumbagira. No, inesi nukumbagira kumano upa umuntu. Like you want to know sin not happen. MCP. Muntu wani mnakanteka ku challenge. Hadi ukumakuludi kuraga ile mbili ya MCP chifukwa MCP mbili yake naye pakale. Ndana murenga ye mbusa kuraga agayese mbili chipandi chinja. Iziro suri ndungojoka kuti mako iya. Izizo chukula paka mabao pano akamena kantengao. Andiyan aho ankaka, yes ankaka. Tedzeka kai aminaje.
namana kantenga ku challenge a video yake so ndabonyaso apa munhu mwantenga ku challenge bwino basi kana ko muntu bano bachetedza vuta basi muntu muthamangiseso guys I think amene perform ndichakwera mutonthoze izi sizabwino yayi mumawira muntu ucha komana to be honest ndale aside komano amonika chakwera amene ngati akaza chakwera guys muntu amayo cha muntu ucha ngati kuli muntu amene ndimakasiziba mukhuza mangopanga zake modeka kuposa Jessica Bwira yeah Jessica Bwira longo kwambiri kuposa a president kuposa akaza president guys to be honest muntu mayo chayo olwakamayankhula olwakamayankhula like you can ndodeka basi kazo choka ndodeka kwambiri actually mama ajawo congrats nda chikhaidwe yokhandali nacho to be honest like politics aside kumakhala ndakuza ndakayati bana kuti kumakhala munthu wa balance umoyo umakhala ndi balance usangotenga zinthu zonse negative yayi komano uzonaso something good nde inu MCB munzano kunthamangisa choncho ufuna munthamangise kuti anzana azirani nde mukamchosa mukanthamangisa mona ngati kuchipane koso mumpasa lindwani like ani yazirani kuchipane kwa atuluka chipane ndecho. Do you think angakhala cancer or MP angawina? Sangawina MP. Do you understand? You understand? My guys, yeah, I can't go do more, guys. Yeah, it's too quick, guys. It's too early, guys. It's too early. It's too early. Hey, too early, guys. Too early. Aye. Again, Sonda. Aye. Congrats, Mwan Club. Good aye. We are still healing. Tidagajira. Tidaga panopa tukuya tukuzitolera kaye nimafuna nikuuzeni kuti 2030 muniva kuwala 2030 game yake noja ntolira sama yempekezera guys bazi nzoruma wonzekera balo at least umatsotera avate ya koma zitosuma yempekezera ndikuti kuno guys MCB please mpomizeni chakwera to be honest tikapanga check bwino anthu nyunda amene chakwera manzunguza mampasa pressure to be honest mampasa pressure kwambiri chakwera even speech yeniyeni kuti akhoza kungoyankhula apita kunthali na nkhalamba chabwino akulu koma speech samalemberedwa speech amayankhula like guys ABCD chakwera chabwino nyamara ngati amene uchayo nyamara udzuka bwino ima bwino jekete pamukhala guys chicho samito kulemberedwa speech nani kuti ulemberedwa ukayankhula chakwera macho munzi inu panga zakuti mpaka nthena kana zankho kuti anthu ena mumapanga tinakuvotere mwati wala tinakuthandizani bla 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 chakwera anali ngati like chili chose chimene amachita kupangiridwa chicho kupangiridwa akazama asuka one day adzayankhula kumva pasanga yankhule koma akazama asuka one day azaza mtundu wa malawi akulu ero nawo nkhaji kwangwani pebe chimwe mupanga pana anthu amapusha kambe amalamulira mene kuchako MCP kucha ana ni mphamvu posa president right zimeze vini manganya nayankhula anthu ambira like yes therefore munthu uja mwantopesa kale muntopesa papa ya mvela njisona hayi guys mvela njisona apume mutokhala lochaka zaka 4 it's fine zaka 3 nkumaza pangabwiro convention kusankha president wina akuti hayi manje basi vano pali beso ntchito malamulo athu amene kuti basi akalephere mwimozi basi anosanga imeso amene basi achoke apite kuchipiko shuga nodrome kucha kuchali chiso sizikuyenda guys yenda kandu umuntu MCB